Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Dimans 16 Fevriye. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Manm piblik i eksprim konsern lo lenpak negativ ki proze pano soler flotan dan lagon Providence i kapab anmennen. Dimoun ki ti fer laplikasyon later anba premye legzersis an 2017 i ekspekte ganny zot later byento. Konsey Minis i aprouv lamannman dan lalwa ki met plis kontrol lo limit serten eleman ki ganny trouve dan bann prodwi pwason ki eksporte aletranze. Gouvernman i osi azout fre siplemanter lo laplikasyon bann etranze ki anvi aste bann byen imobilye tel ki later isi. E dan bann dernyen nouvel aletranze, devlopman konsernan coronavirus, lotorite Lasin i raport 139 nouvo ka lanmor e 68 000 dimoun enfekte. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Plizyer dimoun in partisip dan rankont konsiltativ kot zot in ganny plis detay lo proze pour enstal pano soler flotan dan lagon Providence. Sa bann pano i prodwi apepre 4 megawat elektrisite e sa i fer a en kou ki pli ba ki PUC pe prodwi elektrisite an se moman. Sa rankont in organize par Komisyon Lenerzi konzwentman avek Quadron Mauritius, lakonpannyen ki'n ganny kontra inisyal pour finans e enplimant sa proze. I annan plizyer konsern ki'n ganny leve, sirtou lo lenpak ki sa proze pou annan lo lanvironnman. I osi annan konsern ki sa bann pano pou restrikte akse bato. En ventenn dimoun ti asiste sa rankont yer apremidi. Sa in lokazyon pour zot ganny plis detay lo sa proze, kot pano soler pou ganny enstale lo striktir flotan e answit ganny mete dan sa lagon Providence. Sa i en proze ki'n inisye depi 2015, e si tou keksoz i al dapre plan bann lotorite konsernen, enkli Komisyon Lenerzi Sesel, enn fwa konplete, sa i ekspekte fourni pei avek 4 megawat elektrisite. Lakonpannyen ki'n ganny kontra inisyal pour finans, enplimant e zer sa proze, Quadron Seychelles, se Quadron Mauritius, ti la pour donn plis detay lo sa proze. Invest, we build, we operate, we maintain and we sell electricity. Nou a rapel ki Quadron ti parmi sis lakonpannyen ki ti partisip dan prosedir tender pour sa proze. Quadron has been operating for more than 10 years around the world. Examples of floating PV installations worldwide. It is now everywhere in the world, but Seychelles will be one of the first on seawater. Sa rankont ti osi lokazyon pour piblik klersi okenn dout e osi lev zot konsern. Lenpak negativ ki sa proze pou annan lo lekosistenm sa landrwa ti parmi bann konsern prensipal. Anba sa lagon ki nou dir dan son floor, ki nou dir seabed la, son ater, i reste paloud. Me si sa lagon i orizinal, soley i tap lo la, swa i fer lonbraz, me si zot vin kouver, natirelman pou annan keksoz ki pou detri anba sa, akoz ki sa bann keksoz ki viv la, i pa viv zis dan lonbraz li. Par ekout ou, mon konpran ki ou napa leksperyans pour met sa bann floating soz lo delo sale. You've never done it before. No. It's the first time you're gonna do it in Seychelles. Lo delo, nou, nou pena leksperyans, me leksperyans mondyal i egziste. Me ou napa sa leksperyans ou selman. Non, non. Ou ki pe vin fer selman Sesel. Savedir nou, nou en landrwa ki, nou en guinea pig nou. Demen prezan ou zafer pa marse oubyen i annan en problenm, ou larzan ou'n fini perdi ou. Nou, nou lanvironnman, nou debrouy nou, nou. This is our first project. We don't manufacture actually the structure ourselves. We also have a furniture contract with the manufacturer, and the manufacturer has already done many, many projects on that. So we take their certification and their experience, which is worldwide also, and this is for us, we have visited their facility and several of them plants, and we have investigating on the reliability of their system. So we feel very confident that their system is reliable over the whole period of the contract. Partisipan dan sa rankont ti rode akoz ki sa pano soler flotan pa ganny mete dan danm La Gogue parey proze inisyal ti ete. La Gogue Dam ti ganny idantifye konman area pour met en floating PV, me nou ti ganny dir ki i annan proze pe al ganny fer lo La Gogue Dam. E sa proze zot tou zot konnen, agrandisman La Gogue Dam. So, ki nou'n deside, nou'n dir, ok, nou a delay lenplimantasyon en floating system lo La Roque Dam, until louvraz La Roque Dam i fini, then nou pou move lo proze La Roque Dam. Akse avek bato dan lagon i osi parmi plizyer lezot konsern ki ti ganny leve pandan sa rankont. That most of the time this red area is dry in the residential area that boats will never be able, most likely will never be able to pass. Nou pou redesign ki nou fer sir ganny sa akse pour pase. Savedir la nou pou get back ek ou. In osi annan plizyer dimoun ki ti demande, olye servi lagon, akoz ki Komisyon Lenerzi Sesel pa egzize ki bann nouvo lakaz, bann nouvo batiman, sirtou bann batiman gouvernman, pa enstal pano soler lo twatir. Partisipan sa rankont ti anvi konnen konbyen ki sa lakonpannyen pou vann PUC elektrisite enn fwa ki proze i konplete. E Sef Egzekitif Komisyon Lenerzi Sesel, Tony Imaduwa, i dir ki pa pou posib pour devwal sa lenformasyon la, vi ki negosyasyon i an progre. E sa lakonpannyen, zot menm zot ganny selekte based lo zot lowest bid. OK, zot ganny selekte zot lowest bid, anmenmtan zot menm zot ki'n sorti pli byen lo technical proposal. E la, prezan, nou pou bezwen konmans negosye ek zot ansanm ek PUC pour vwar si napa okenn fason even nou kapab lower that rate. So, nou pa dan en pozisyon pour vreman dir la ki this is the rate ki zot in soz, akoz i still pe negosye, annan bann term sansib, akoz sa bann dimoun la in met tou zot larzan. Zot bezwen prezan negosye mannyer pour zot protez sa lenvestisman ki fer sir zot, so nou, nou lobzektif, ler nou pe negosye, se try to bring down the price even more. Sel keksoz mon kapab dir ki pri ki'n ganny selekte, i pri ki pli ba ki PUC i prodwi a se moman. E sa for sure, i pli ba ki what PUC i pe prodwi a se moman. E nou, nou aim la prezan se negosye plis ek zot pour lower that rate if possible. Zis pour note ki sa i dezyenm rankont avek piblik ki ganny fer osize sa proze. En rapor konplet lo bann pwen ki manm piblik in met devan pou ganny prezante avek Minister Lanvironnman, e se sa minister ki pou fer desizyon lo ki mannyer pou bouz delavan. Dimoun ki ti fer laplikasyon later anba premye legzersis pour ganny later Land Bank an 2017, i ekspekte ganny zot later byento. Antretan, Minister responsab pour later in lans dezyenm legzersis laplikasyon, e sa pou reste ouver pandan lannen an antye pour permet bann aplikan anmenn zot dokiman neseser. Swivan premye legzersis laplikasyon later ki Minister pour Later, Lakaz, Lenfrastriktir e Transpor lo Later ti lanse an 2017, ladan 184 dimoun in kalifye e pe esper zot later. I annan 434 bout later dan proze Land Bank. E pour lemoman, bann landrwa lo Mahé ki'n pare i Barbarons, dan Gala Bel Ombre, Anse Corail Takamaka e Dame le Roi Baie Lazare. En bon pe bann site i bann lokasyon ki en pti pe difisil lo kote teren. So bann ki nou war i ankor dan design stage, i annan bann ki nou fek konmans design, i annan bann ki i fer en pti pe letan nou ankor pe, ou kapab dir, lager ek sa design. Nou'n war pour dir dan lepase, anler nou, kekfwa nou'n rush pour nou enplimant en proze, and then bann delays ki vini i aktyelman plis ki si nou ti'n pran nou letan dan konmansman pour nou design li byen. So nou pe zis fer sir pour dir tou keksoz lo papye i korek avan nou bouze pour nou enplimante. So nou bezwen travay avek survey, departman survey pour fer sir nou'n byen ganny laniman semen, nou'n pick up tou bann detay pour fer sir ki demen ler nou award kontra avek en kontrakter, nou konnen pour dir nou pa pou ganny en ta varyasyon, nou kapab enplimant sa bann proze o pli vit posib. Sekreter Prensipal pour Later, Fanette Albert, i dir ki zot pe fer bann dernyen prosedir e mwan prosen, dimoun ki ti'n kalifye dan premye legzersis pou ganny zot nimero kare later e sa i a swiv avek alokasyon. Obviously, pour nou kapab donn en pri sa bann later, nou bezwen fer valyasyon. Apre valyasyon, nou kriy bann dimoun pour zot vin fer the actual lot drawing, pour zot pike lekel plot ki zot pou gannyen dan sa proze. Apre sa, ler zot pike, i annan sa beacon identification, ler zot in fini konnen lekel sa plot ki zot pou gannyen, zot bezwen al lo sa site avek survey pour vwar zot balizaz kot i pase, and then nou fer offer. Sa offer i dir zot ki pri ki sa parsel zot in gannyen, ki son pri, e apre nou donn en dele letan, ler ou'n ganny sa offer dan lanmen, pour sa dimoun fer son peyman, Normally, i 14 zour, si sa dimoun i dir nou i pe pey cash, e 2 mwan, si sa dimoun i dir nou i pou bezwen go back kot son labank pour li kapab ganny son loan. Apre, once ki sa dimoun in fini aksepte tou keksoz, then nou fer son lease, nou kote AG's office. Le 3 Fevriye, Minister responsab pour later ti lans dezyenm legzersis laplikasyon later. Sa pou reste ouver pandan sa lannen antye. Sa enn legzersis osi, i annan 10 kriter. Diferans sa fwa si, se ki aplikan i bezwen rod zot dokiman zot menm. Nou pe met onus lo bann dimoun pour al anmenn zot bann dokiman. Dan plas nou al rod sa bann dokiman, akoz dan premye legzersis, en keksoz ki nou ti war, se i pli vit, pli efikas pour sa bann dimoun al rod zot dokiman anmenn kot nou. Apre osi, i annan serten apel ki'n vini ki nou'n war lenformasyon ki nou, nou'n al search, petet sa dimoun i annan keksoz pli detaye, i annan dimoun ki annan menm non. Ler nou search kot Registrar, si sa dimoun li ti pe al search li menm, i pou dir, "Ben non, ekoute, sa pa mwan." Whereas nou, si nou pe search zis lo non, i annan serten lerer ki kapab fer ki apre zot bezwen pas dan apel pour nou rektifye sa. So, lo kote sa issue ki nou met onus lo dimoun pour al rod zot dokiman, nou ekspekte pour fer nou prosedir pli efikas. E nou pou elabor en pe plis lo sa size later Leta dan progranm News Extra ki repran Vandredi. Lalwa leksportasyon bann prodwi pwason sorti Sesel pe ganny amande pour vin pli sever lo kalite pwason ki eksporte, sirtou Lerop. Sa semenn, Konsey Minis in aprouv lamannman sa lalwa ki met plis kontrol lo limit serten eleman ki ganny trouve dan sa bann prodwi pwason. Tou le lannen, 50 a 60 mil metric ton bwat ton sorti kot lizin IOT i ganny eksporte aletranze. Sa i zis enn bann eksportasyon prodwi pwason ki Sesel i fer, ki montre lenportans leksportasyon pwason pour lekonomi pei. Annefe, sa i en biznes ki pe kontinyen ogmante avek diversifikasyon dan leksportasyon pwason, ki fer ki deplizanplis lakonpannyen pe ganny liste. Sef Egzekitif Biro Standar, Andy Ali, i dir ki la i annan lalwa an plas ki asir kontrol saniter e sertifikasyon sa bann prodwi pwason, e Konsey Minis in aprouv lamannman dan regilasyon ki kontrol laspe bann mezir saniter ki devret ganny met an plas. Lebi pour nou amann sa regilasyon, se ki Linyon Eropeen ti fer en odit, akoz bann pei ki eksporte, zot fer bann odit, e zot ti vin Sesel an 2018. Kot ler zot ti fer sa sanitary audit, zot ti remarke ki i annan serten keksoz ki dan nou lezislasyon nou'n mete ki gouvern bann contaminant, nou apel sa, dan bann lespes pwason. Zot, zot in amande e nou, nou lalwa, nou pa ankor amande pour vin parey sa nivo, parey pour zot. E zot ti fer rekomandasyon ek nou pour nou, Sesel, konsidere pour amann sa bann limit. Lamannman sa regilasyon i revwar limit lo nivo serten eleman ki trouve dan pwason ki ganny eksporte, sirtou Lerop. Sa i tel ki nivo diplon, merkir, kemikal apele kadmyonm e bann eleman avek molekil klorin. Ler nou get nivo diplon dan bann muscle meat of all fish, zot in met en maximum level of 0.3 milligram per kg. E ou pou war lo kote ICAS, lo kote fish, lo kote bann crustacean, parey nou konnen, krab, lo bann mollusks, sa i zot limit ki zot in donn nou. Ou pou war lo kote menm kadmyonm, zot osi ou pou war lo kote bann muscle meat and all fish, ou pou war ki zot in vin en pe pli strik, zot in met 0.050 miligram. E ou pou war parey merkir, kadmyonm, ou pou war pli pwason i pli gro, pli akimilasyon dan son laser i pou plis. I depan son groser, e apre i depan son akimilasyon, pa tou lespes ki annan bokou sa akimilasyon bann contaminant. Bann dimoun ki pe eksporte, swa pe process sa bann pwason, deza zot annan en lide ki bann groser pwason ki nou konnen i pa pou desot sa limit. E si zot annan doutans, se ler letan kot zot servi nou sistenm pour nou laboratwar pour teste, pour prouve, pour konmkwa nou within sa limit. Msye Ali i dir ki menm si Sesel pa ti ankor amann sa lalwa, atraver kontrol ki bann zofisye ki enspekte sa bann prodwi pwason i fer, zot in toultan fer sir ki zot pa desot bann limit ki egziste. In dir ki sa bann limit i pa sipoze afekte lakantite pwason ouswa menm groser pwason ki ganny eksporte. Okontrer, i a fer sa bann pei Lerop annan plis konfyans dan kalite prodwi ki Sesel pe eksport kot zot. E touzour dan son rankont sa semenn, Konsey Minis in aprouve ki gouvernman i azout en fre siplemanter lo laplikasyon bann etranze ki anvi aste bann byen imobilye isi. An se moman, etranze ki fer laplikasyon pour aste later ouswa par dan en lakonpannyen i bezwen pey sanksyon 1.5% pri sa propriyete pour zis ganny lotorizasyon. E si laplikasyon i ganny aprouve, la i bezwen pey larestan taks ki ganny demande anba sa lalwa, parey stamp duty. Lamannman dan sa lalwa pe fer ki etranze pou osi bezwen pey en fre administratif. 3000 roupi pour en byen imobilye, 2000 roupi pour si zot pe demann pour ganny en lease, en byen imobilye osi. Si zot le akerir en lease isi Sesel, zot pou pey 2000 roupi. E apre pour bann lakonpannyen, zot pou pey zot 1000 roupi pour zot aste en par dan en lakonpannyen. Pour lakonpannyen, si laplikasyon i ganny aprouve, sa dimoun ki pe fer laplikasyon, i pou bezwen pey an plis ki sa 3000 roupi avan ki i kapab aste sa bann par dan sa lakonpannyen. So, i pou pey son 1000 roupi avan pour li fer laplikasyon, e si i ganny aprouve, i pey ankor 3000 roupi avan parti kouma. I pou pey sa 3000 roupi an plis. E apre, si zot annan byen imobilye anba lakonpannyen, ti annan pou annan en taks ki 15, up to 15% sa pri sa byen imobilye. Sa bann desizyon in ganny pran zisteman pour kapab ogmant reveni gouvernman. Akoz ler i annan sanksyon, i annan serten kou ki ganny pran an kont, selman, par egzanp, sa fre administratif, ler i ganny refize, napa nanryen. Modernizasyon konmela pe anmenn diferan kalite sanzman e dan bokou ka nou napa swa me adapte e adopte sa bann sanzman. Enn sa bann keksoz ki pe devlope isi Sesel i nouvo fason travay dan biro ki pa neseserman bezwen gran lespas. Tandans konmela se olye lwe en lofis, en dimoun i kapab senpleman lwe en latab avek en sez. E sa i posib atraver en nouvo biznes ki pe ofer sa servis, Providence. Dan en lanvironnman trankil ki konpletman diferan avek zot lakour, en group zenn aze ant 19 a 24 an i konsantre dan zot travay. Blend Seychelles i en biznes ki lwe bann biro pour dimoun travay. I sitye Providence akote Print House. Sa landrwa i annan 82 latab e lezot lespas vid kot dimoun i kapab fer konferans. Dorian Marie, aze 19 an, i en zenn antreprener dan biznes teknolozi finans oubyen fintech. Son biznes i apel Maverick Tech Company. I ti etabli sa biznes an Avril lannen pase ansanm avek kat lezot partner. Zot ofer servis devlop progranm pour fer peyman atraver telefonn. Nou actually dan staz prototyping, kot nou pe al konmans fer bann testing phase pour nou proze. And nou pe rankontre detrwa baryer kot nou bezwen gouvernman pour met an plas detrwa regilasyon, open banking laws, data protection laws, and payment facilitation laws, ki pou ede facilitate nou proze an zeneral. Avan sa, Dorian ti travay kot son lakour. Aprezan, i pe lwe en lespas kot Blend Seychelles. Sa space i create another opportunity pour nou, akoz i kapab anmenn nou lo en nivo kot nou kapab network avek lezot dimoun, not just even locals, but internationally, ki pou ed nou kapab fer nou biznes grow global even. Lucas Panayi, aze 22 an, i annan lasosyasyon Futuro Sport Seychelles, kot li ek son lekip i ofer zenn leksperyans profesyonnel dan sport. I ti konmans sa biznes an 2018. Li osi, oparavan, i ti pe fer louvraz administratif kot son lakour. Nou pe al enplimant en sistenm profesyonnel in partnership avek en klib Italyen, e zot dan Serie B. E rezon nou pe fer sa, se akoz nou war Sesel in toultan annan en defayans dan zenn lo kote atlet. E nou main focus se pour enplimant sports, ledikasyon, lanvironnman ansanm. I annan en benefis pour travay kot ou, me anmenmtan, mon krwar i enportan ou separate home from work and being able to be somewhere more central, i byensir ed kantite, come across diferan dimoun dan diferan sekter biznes e i kapab eventually anmenn en benefis pour asosyasyon. Bokou dimoun ki dan biznes i swa lwe en lasal oubyen travay kot lakour. Me sa i en nouvo fason fer isi Sesel. Blend Seychelles i en brans Blend Marceau ki baze Lafrans. Son propriyeter i Madanm Laurence Freslon, en Seselwa. Sa biznes ti ouver le 4 Fevriye sa lannen e an se moman zot annan kat kliyan. Co-working manager, Diane Elizabeth, i dir ki propriyeter Madanm Freslon in anvi anmenn en nouvo servis isi akoz in vwar sa demann. I annan en an depi ki sa proze in ganny konsevwar. Nou anvi anmenn en nouvo lanvironnman, en nouvo landrwa travay pour bann dimoun. So, ki nou fer, nou pran en lasal, nou met bann workstation ladan, e sa bann dimoun i partaz sa lasal. So, pour zot i vin konman en cut cost, basically. So, zot annan zis one price to pay, and all the service are included inside. Kekfwa ler ou dan lakour, ou pa forseman anvi lev 8 er bomaten oubyen 9 er bomaten pour ou vin travay. Ou zis leve, ou fer everything at your own ease. Isi ki nou pe sey anmennen i vreman konmsi sa motivasyon pour ou vin kot ou travay, pour ou war bann dimoun, pour ou kapab fer en pe networking, pour ou avans pli devan. Kliyan i annan swa pour lwe sa lespas par mwan, par semenn ou menm par zour. Servis prizon in sinny en lagreman avek lorganizasyon ki donn sipor bann dimoun avek HIV dan zefor pour ranforsi servis lasante pour bann kondannen ki annan HIV. Sa i vi ki lakantite ka sa maladi i kontinyen ogmante dan prizon. Se Sirentandan Prizon ansanm avek Chairman HASO, lorganizasyon ki donn sipor bann dimoun ki viv avek HIV oubyen sida, ki ti siny lagreman pour fasilit travay ki HASO pou fer pour ranforsi servis lasante pour bann kondannen ki annan HIV. Toulede responsab, Raymond St Ange avek Justin Freminot, in dir ki sitiasyon HIV dan prizon i alarman. Zot pa'n donn en sif, me Msye Freminot in dir ki zis en tyer bann ka ki annan sa maladi ki pe pran zot tretman. Sinyatir ti fer dan prezans zofisye Nasyon Ini kont drog ek krim, reprezantan bann lorganizasyon spirityel, travayer lasante ek plizyer travayer prizon. I alarman lakantite case HIV ki annan dan prizon. E nou, nou pe dir, nou pou fer apel avek tou prizonnyen, nou pou vin isi, nou ganny akse, pou konpran, pour nou koz avek zot. Nou anvi ki zot ganny akse ek servis, san ki zot bezwen ganny okenn diskriminasyon, san ganny okenn keksoz. Plan se pour fer tou kondannen fer zot tes HIV moman ki zot antre dan prizon. En plan ki ti la pour en pe letan, me ki pa ankor materyalize. Nou pa kapab kontinyelman fail. So, nou konnen popilasyon pe ogmante dan kote konteks prizon. So, si nou pa fer keksoz ozordi, byensir, demen, lannmen, semenn prosenn, i pou vin en pli gro problenm ankor. Swen lasante ki HASO avek servis prizon pe al ranforsi, i osi tonm dan konteks nasyonal pour redwir ka HIV e ariv lo zero diskriminasyon par lannen 2030. Dernyen fwa ki nou ti annan SDG, se enn ki nou pa ti kapab achieve pour nou fer desann lakantite HIV ki nou ti annan, redwir li par 50%. Plito i ti ogmant par 70 e kek poursan. En keksoz ki ti alarman. E nou le fer sir ki sa voyaz nou achieve en keksoz. Nou annan en set deadline ki UNAIDS in set ki by 2030, nou bezwen fer mannyer tir HIV dan Sesel, dan tou pei lemonn. E nou bezwen fer sir dan Sesel nou pe montre en pti siny ki nou pe fer progre. Sirentandan Prizon in lans lapel avek bann prizonnyen ki HIV pour pran zot responsabilite pour zot lasante. E kondannen pa devret per oubyen pe kasyet deryer dimoun pour sey kasyet son status. I annan en dezyenm sans pour li. Ler i sorti dan prizon, i devret en dimoun ki pe manage son leksperyans lavi, en dimoun pli pozitiv, dan en sans ki son karakter in sanze, i pa pe sorti pour li rekomet son bann lofans, e son lasante i devret la, kot i kapab ganny garanti ki i pa pe al enfekte dimoun an deor. Aprezan, pour en size en pti pe pli leze, dimoun in kapab degiste en seleksyon fromaz sorti Lafrans. Sa bann fromaz ti'n prodwi par Bernard Miraveau, enn bann pli gran artizan fromaz Lafrans. Sa degistasyon fromaz ti fer kot lotel Hilton Glacis. Sa ti latmosfer kot lotel Hilton, ki dekrir byen sa dikton, fromaz i rapros dimoun ansanm, koupe e partaze. Bernard Miraveau ti pe ofer son bann envite en seleksyon fromaz ki in rafinen, sorti direkteman Lafrans. Parmi i annan Brie de Meaux ek Roquefort dan sa 150 fromaz ki i fer. Menm si serten son bann envite i sorti dan zalantour Grenoble, landrwa kot Bernard i annan son magazen, zot ti pe eksperyans serten sa bann gou pour la premyer fwa. Bernard pe rafin fromaz depi son staz tann ziska ki in matir, depi lannen 1984, letan i ti ganny son premye magazen. Parmi bann keksoz ki in reisi akonpli, i pli fyer pour sa tit ki i ti resevwar apre ki i ti vin venker The Best Craftsman in France, ki fer ki ozordi i met en semiz avek kol ble, blan ek rouz. Nous sommes ici pour sublimer le fromage à la française, pour expliquer aux gens dans l'autre bout du monde que le fromage peut se transporter dans n'importe quel pays et il est aussi bon ici qu'en France. Donc nous sommes là pour apprendre aux restaurateurs les petites recettes fromagères et montrer aux gens que tous les fromages français s'exportent dans le monde entier. Ti osi annan en demonstrasyon devan bann envite lo ki mannyer diber i ganny fer. Apre ki lakrenm ti'n ganny bate pour apepre 20 minit, Bernard ti servi son bann envite sa diber ki ti apel diber Sesel. Serten sa bann fromaz ti servi avek konfitir, e sa zour swar ti annan trwa diferan konfitir fer lokal. Sa levennman ti ganny organize par Alliance Française ek lotel Hilton Sesel. I think it's important that we contribute to generate awareness about food internationally, on the international level. And cheese is such a niche and unique product. And personally, I know a lot, but I didn't know so much since I met Bernard. So there is a world behind, and why not having such a beautiful opportunity here at the Hilton Norton tonight? Serten sa bann kalite fromaz i deza lo marse Sesel. Bernard in ganny sans pour vwar serten sa bann fromaz e i dir ki i pli bon enport bann fromaz ki ase zenn akoz tanperatir Sesel. Tous les pays du monde peuvent fabriquer du fromage, et les Seychelles aussi. Si vous avez des vaches, des chèvres, des brebis, il n'y a aucun problème. Effectivement, il y a des écoles. Nous, on va monter une école de la gastronomie à Dubaï, des choses comme ça. Dans tous les pays du monde, on peut faire du fromage. Nou ava revwar bann gran tit avan kite. Manm piblik i eksprim konsern lo lenpak negativ ki proze pano soler flotan dan lagon Providence i kapab anmennen. Dimoun ki ti fer laplikasyon later anba premye legzersis an 2017 i ekspekte ganny zot later byento. Konsey Minis i aprouv lamannman dan lalwa ki met plis kontrol lo limit serten eleman ki ganny trouve dan bann prodwi pwason ki eksporte aletranze. E gouvernman i osi azout fre siplemanter lo laplikasyon bann etranze ki anvi aste bann byen imobilye tel ki later isi. E aletranze, dan bann dernyen devlopman konsernan coronavirus, lotorite lasante Sinwa i raport 139 nouvo ka lanmor e 68 000 dimoun enfekte. E vwala, se la kot bilten nouvel i terminen pour la. Mon dir ou bonswar e mersi pour swiv.